Tere päevast kõigile. See olen mina. Kui kellelegi närvidele hakkab käima, siis teadki, et ma ei surunud seda peale siia täna. See on minu jaoks selline erakordne võimalus oma ajusid ka natukene ragistada ja ragistasin ette ja järele ja julgen täna siin esineda ja seista, sest et tegelikult ma ju jagan oma kogemust. Ma jagan seda, mida ma olen siis viimase 5 aasta jooksul võib-olla siis bändiga Trad Attack eelkõige läbi elanud, mis puudutab Euroopat ja natuke tegelikult ka tervet maailma. Ja ma tõesti ei põhine täna ilmselt suurtel teaduslikel uuringutel, mida kultuur ja muusika Euroopa mõttes minu jaoks ja tähendab ja võiks Lõuna-Eesti jaoks tähendada, aga ma usun, et midagi on siit kõigile. Niisiis, see olen mina, jah, rapsipõllu sees, mitte Euroopas. Kes ma siis olen? Ma olen pärimusmuusik. No üldiselt ma nimetan, et ma olen muusik, aga ma olen pärimusmuusikaga tegelenud ja pärimusmuusikat Euroopasse ja maailma viinud viimased 5 aastat tihedamalt. Ma olen ka 10 aastat tagasi esinenud Pariisi tänavatel ja Belgias ja mujalgi, aga ütleme, viimased 5 aastat on olnud siis selline tihedam periood. 2015 oligi see aasta, kus me ansambliga Trad Attack võtsime ette esimese sellise tõsisema Euroopa tuuri. Pakkisime asjad bussi ja sõitsime ja sealhulgas esinesime ka Milano Expol. Et see oligi üks põhjus, miks me üldse selle terve ringreisi ette võtsime. Ja sealt edasi aasta 2018–2019 seadsime me endale eesmärgiks esineda kõikides Euroopa Liidu liikmesriikides, sellepärast et oli siis Eesti Vabariik 100 aeg ja me kandideerisime ka Eesti Vabariik 100 fondis selle ideega ja saime ka rahastust sellele, et siis terve Euroopa Liidule ring peale teha. Me jõudsime 20 riiki. Üleüldse võib-olla veel seda mõõdet anda, siis kui Euroopas on 50 umbes nii riiki, eks ole, siis ma olen enam-vähem pooltes ikkagi ära käinud, oma jala maha pannud ja Eesti pärimusmuusikat siis mänginud. Et ma arvan, et see on päris hästi arvestades minu iga. Ja minu kogemused siis ehk mida ma olen oma karjääri jooksul õppinud Euroopa, aga ka maailma kultuuriruumist. Ja ma toon siin nüüd võib-olla siis mõned lood välja, mis võib-olla inspireerivad teid kõiki natukene üldiselt. Innovatsioon. Ilmselt see ei tule kellelegi üllatusena, aga see on oluline ka kultuuris. Keegi ei nooguta, keegi ei tee niimoodi. Eks näis, mis seal ekraanide taga toimub. Ja see on oluline nii korralduses kui ka tegelikult loomingus. Ja mina oskan just rääkida selle loomingu poolt eriti hästi, sest et kui me alustasime ansambliga Trad Attack, see oli aasta 2013, siis me tahtsime alguses teha lihtsalt ägedat punti, aga juhtus nii, et me olime alateadlikult innovatiivsed, võtsime Eesti pärimusmuusika arhiivisalvestised, lähen nüüd korraks tagasi, arhiivisalvestised ja panime nad oma muusika sisse. Ja see oli midagi absoluutselt täiesti uut. Umbes aastal 2015 mängisime me Lätis Valmier Muisa festivalil. See õlu, eks ole. Täna on täitsa oma festival. Ja 10 Läti fänni tulid lava taha ja üks poiss rääkis, et kuule tead, et mu üks sõber rääkis kunagi mulle sellise loo, et tuli minu juurde ja tahtis, et kuule, et mis sa arvad, hakkaks muusikas mingid pärimusmuusika sampleid kasutama. Ja siis see poiss sai öelda, et Estonians already did it. Ja siis ta rääkis seda meile ja siis me mõtlesime, jepp. Me olime innovatiivsed, me tegime selle ära, me olime esimesed. Ja see selles mõttes on käinud kaasa meiega absoluutselt igal pool ja see on alati asi, millele me rõhume. Me kasutame nii-öelda, ma nimetan meie pärimust ja meie arhiivisalvestis ja meie värsse meie naftaks. Eks ole, see on meie põhirikkus praegu ja ma olen ääretult tänulik, et mul on võimalik sellega nii-öelda elatist teenida, mida meie esivanemad meile jätsid, eks ole.
kontaktid, kontaktide väärtustamine ja kontaktid kui koostöö alus. Me oleme käinud väga palju sellises kohas nagu Santiago de Compostela, mis asub Hispaanias. Ja seal toimub üks selline maailmamuusikafestival nagu Womex, ehk siis see on selline World Music Expo. Ja mäletan, me kohtusime seal ühe leedukaga, selline suurte hammastega, tatti Brit siis, praegu ei saaks temaga üldse rääkida, eks ole. Kogu aeg oli selline, et no astu lihtsalt eemale, kuidagi nagu, aga samas tuli viisakaks jääda. Ja tema ütles kogu aeg, hey brother, how are you brother? Estonia, good! Sellise kerge, sellise slaavi hõnguga leedukas. Ja mõtlesime omavahel bändiga ja arutasime oma agendiga ka, kes meil oli. Ütlesime, et selle mehega küll väga koostööd ei tahaks teha. Aga sinna ta jäi. Kuni paar aastat hiljem siis agent rääkis, et Leedus on üks jube hea korraldaja, hästi hea korraldaja, teeb kõik ära, paneb igat pidi, korraldab niimoodi, et inimesed on kohal, kõik on hästi, kõik on äge. Noh, ma mõtlesin, muidugi, äge, korraldaja, lahe, keegi jällegi üks kontakt, eks ole, kes tuli. Ütlesime, et davai, teeme. Vilnius, Kaunas, kõik toredad linnad, eks ole, ja Palanga isegi, kuurort. Ja siis sain siis telefonikõne ja esimesed 2 sõna olid, hey brother! Siis ma mõtlesin, et kuidas see küll nii läks. Aga vaat kui hea, et me kuidagi ikkagi olime viisakad tollel ajal. Ja ma arvan, et see, et sa oled teise inimese vastu professionaalne, nimetamegi seda niimoodi. Ma arvan, et see on väga, väga oluline ja eriti praegu, kus tegelikult ju inimeste vahelised suhted määravadki kogu koostöö. Ma kirjutasin siia välja ka, et Euroopa mõtlemine on meil eestlasti suuresti enesehinnangu küsimus. Olles mänginud väga paljudel erinevatel festivalidel, esinenud tõesti pooltes Euroopa riikides, ma võin kinnitada, et vähemalt kultuur ja selle korraldamine on see valdkond, kus Eesti on top 5 Euroopa riigi hulgas. Ansip küll seda ei lubanud omal ajal, aga kui mina oleks poliitik olnud, ma oleks võib-olla lubanud. Ja ma luban praegu ka, sest et nii hästi kui meie siin ei ole mina oma kogemust veel kuskil mujal nii-öelda siis kohanud oma kogemusest. Ja siin on üleskutse kõikidele kultuurikorraldajatele Eestis ka. Kui te midagi teete, te ei ole käinud näiteks Viljandi pärimusmuusika festivalil või te ei ole näinud, kuidas tehakse festivali Intsikurmu või mõnda muud nii-öelda Eestis tuntud festivali, siis see on koht, kus alustada. Meil ei ole mõtet arvata, et pärast meie riigi piiri tuleb mingi ime. Ei tule. Meie teadlikkus kultuurivaldkonnas selle korralduses ja tegelikult ka mingis mõttes presenteerimises ja pakendamises on väga kõrge standardiga. Nii et ma julgustan teid võtma seda aega, mil me ei saa ka reisida, ei saa käia väljas, teha korralikult eeltööd, valmistada ennast ette, harida ennast sellest, mis puudutab kultuurikorraldust ja toetada just kohalikele sündmustele. See on kindlasti võimalik, sellepärast et ma usun, et väga paljud festivalikorraldajad tervitavad vabatahtlikke, kes tahaks seda aidata, eks ole. Pange nii-öelda käsi mulda ja katsuge ja proovige. See on väga oluline ja soovitan seda siiralt. Ma lähen edasi, sest et ega aeg pressib peale. Miks teha end Euroopas nähtavaks ja kuidas? Ma alustan sellega, et miks? No, ma usun, et selleks, et miks teha, on üks väga konkreetne põhjendust. Euroopas elab umbes 750 miljonit inimest. See tähendab, et kui ma võtan Eesti kontekstisele, mul on bänd, noh, loomulikult,
see segment, kes sind tegelikult päriselt kuulab, see võib olla sellest võib-olla paar protsenti, eks ole, aga kui mõelda nagu seda, et sul on võimalik seda protsenti 700 korda suurendada, siis ma arvan, et on väga selge, et meil tasuks mõelda suuremalt ja Euroopa on ju siinsamas. See on meil põhimõtteliselt ikkagi käe juures, et olles käinud ka Aasias, Austraalias, Ameerikas esinemas, siis ma võin öelda, et Euroopa on meil ikkagi kõige esimene ja võimalik üldse siis koht, kuhu oma jalg ja kuhu oma käsi ja kuhu oma muusika või kultuur ükskõik viia. Et see on lihtsalt kõige lihtsam. Kuidas seda teha? See on vist kõige põnevam küsimus, eks ole. Aga võt, jälle tuleb see miks. Vaadake, kuidas algab alati tegelikult ikkagi sellest samast küsimusest, miks? Miks üldse teha seda, mida sa teed? Miks sa oled ellu kutsunud selle kultuuririkka tegevuse, mida sa teed? Miks teised inimesed peaksid sellest osa saama? Miks nad tahaksid sellest osa saada? Miks on oluline meile, miks on oluline Euroopale? Äkki on Euroopas juba selline asi olemas? Miks teha Eestis näiteks Oktoberfesti ja reklaamida seda sakslastele, kui neil on seal oma Oktoberfest korda 1000 sinu Oktoberfestist, eks ole? Ma arvan, et jällegi praegusel ajal on meil väga lihtne võtta lahti internet, lai maailm, võib-olla kasutada teadjamaid inimesi, kontakte ja tõesti teha oma ideele üks selline korralik refresh. Vaadata, kas see ikkagi pädeb üldse Euroopa kontekstis. Ja miks on see just nii hea? Võib-olla on selliseid sarnaseid, aga võib-olla sa saad neilt õppida ja teha oma idee veel paremaks. Ja siis minna sinna. Kohe ei ole mõtet, ma arvan, tormata. Muusikamaailmas on sellised asjad nagu showcase festivalid. No, ma saan võrdluse tuua ilmselt turismimessid, eks ole, midagi sellist. Võib-olla on kultuuri mingisugused messid. Showcase on selles mõttes üks selline tore asi, ehk siis esitlusfestival eesti keeles, kuhu tulevad kokku kõik selle valdkonna inimesed. Nad tulevad kokku, sina lähed sinna ja mõtle, sa ei peagi käima üksi pulgi kõiki riike läbi, kõik riigid tulid sinna. On see siis näiteks, Eestis on, eks ole, Tallinn Music Week, suurepärane võimalus kõikidele artistidele alustada oma teed, näiteks Stradatek aastal 2014 vist oli see, täpselt sealt me alustasime ja täpselt sealt kõik algaski. See tähendab seda, et kui sa showcase'id, kui sa lähed esitlusfestivali, siis sa kulutad kõik, nagu kuluefektiivsuse mõttes, sa kulutad nii vähe raha, aga sa saad vastu väga palju. Loomulikult see päris selline helesinine ka ei ole, et sa pead ikkagi natukene tööd ka tegema. Aga oluline on lihtsalt mõelda, kuhu sa saad minna, kus on juba kõik olemas, mis sul vaja. Tea, mida otsid, kirjutasin üles. Oletame, et sul on tore selline festival, mis ühtlasi on seotud puhkusega. Puhkusefestival Otepääl. Ja sa tahad, et sinna tuleks Prantsuse pensionärid. Täitsa niimoodi pakun huupi. Üks asi, mida mulle õpetati, oli see, et sa pead kasutama võimendust. Mitte kitarri mängimiseks alati, kuigi seda ka. Aga sa pead mõtlema, et mis on see sinu võimendus, mis selle asemel, et sa lähed ja räägid nendele 2 Prantsuse pensionäridele, võimendaks seda, et see jõuaks paljudeni. Mina ütleks, et see on meedia. Otsi meediat, kes räägiks sinu ideest võib-olla 100 000 Prantsuse pensionäripaarile. Eks ole? Kui me käisime showcase festivalidel, siis kõik otsisid, et tahaks keikat, tahaks seda festivali, tahaks seda. Ja siis keegi üks tark mees, kelle paneelil ma osalesin, ütles, et teate, kui te tahate, et inimesed teid tahaksid, siis te peate tegema nii, et inimesed teist räägiksid. Euroopa on suur, mis tähendab, et meil on vaja mõelda hästi pikalt.
ja mul on hea meel, et täna on aasta 2020, aga aasta 2024 on alles Tartu kultuuripealinn koos Lõuna-Eestiga. Nii et me siin juba talitatakse väga õigesti. Ja kui sa täna mõtled, et ma tahaks ka 2024 midagi teha, siis alusta täna. Alusta kas või sellest, et sa paned kirja, et ma tahan midagi teha aastal 2024. See ei pea täna juhtuma, et sul see idee tuleb, see võib tulla sul järgmine aasta, aga siis sa tead, et sa oled juba 3 aastat ees. Aitäh! Jalmar, enne kui sa lähed ja jälle mugavalt seal diivanil istud, ma tahaks küsida, kui sa 2014 sinna esimesele Tallinn Music Weekile läksid, kas sa tegelikult ka said aru, miks seda vaja on? Sest ma olen lihtsalt paljudelt muusikutelt kuulnud selliseid natuke skeptilisi kommentaare, et no ma ei tea, raha ei maksta, backstage'is eriti sööki, jooki ei ole, et kas ma ikka pean nagu minema sinna 20 minutiks ennast kokku võtma. Või see teadmine ikkagi on tulnud nende sündmuste käigust ja saad nüüd olla tagantjärgi tark? Selleks aastaks ma olin käinud juba päris mitmel esitusfestivalil ja tõesti, ega ma ei teadnud väga, kuidas täpselt seal tööd teha. Keegi ei tea kohe alguses, kuidas seda teha. Aga oluline on õppida ja kui sa saad selle maitse suhu, ma arvan, igas valdkonnas on nii, et kui sa saad maitse suhu, siis süües kasvab isu, on ju. Et siis mida aasta edasi, isegi ma ütleks praegu, täna ma tean palju rohkem, kui ma teadsin aasta tagasi, kui ma käisin näiteks Tallinn Music Weekil. Me mängime siiamaani Tallinn Music Weekil, mis sest, et juba esimesest Tallinn Music Weekist me saime endale agendi, kellega me töötame tänase päevani, kes on lihtsalt väga hea. Ja kõik sealt algas, aga see ei tähenda, et me ei jätka töö tegemist. Et me teeme ikkagi neid samme põhimõtteliselt, aga lihtsalt innovaatilisemalt ja proovime leida neid kokkupuutepunkte lihtsalt inimestega, kes sinna tulevad, sest et ka nendel festivalil käivad ju erinevad inimesed.